Merci, Monsieur le Président, honorables assesseurs. Monsieur Alpha Amadou Baldé. Naam. Nous vous réitérons toutes nos compassions. Ɓe kadi no muññina on battane ko heɓuɗon kon. Ok, min kadi aɗa mi ɓeydanii ɓe courage golle maɓɓe ɗen, taɓe décourage. Parce que moi aussi, je vous encourage, parce que vous, vous avez aussi un travail noble. Vous dites que lorsqu'on vous a enlevé au stade, vous êtes arrivé à la présidence directement. O ɓay ɓe innuɗon, ɓay ɓe itti on ka stade, ɓe naɓuno on ka présidence directement. Ɓe naɓuno men ɗon direct. Ils nous ont envoyé là-bas direct. Vous avez mis combien de temps là-bas ? Ko balɗe jelu waɗɗon, ko saa'i jelu waɗɗon ton ka présidence ɗon? Ka présidence ɗon de, men neeɓaali ɗon. À la présidence, on n'a pas duré là-bas. Vous n'avez pas remarqué la présence d'un officier ? On yaano ɗon sooriijo awa jogiiɗo grade ko innete officier kon. On anndi tawi on tigi anndaa tigi tigi on soori ɓen, oo ɗoo ko hombo ni, oo ɗoo ko hombo ni, ko seeɗaaɓe ni mi anndi. Ɓen ɓe mi anndi ɗon non. Bon, je ne faisais pas la différence, je ne connaissais pas les militaires, c'est qui ça, c'est qui ça, où on voit une petite partie de militaires que je connais. Est-ce que, puisque vous étiez dans le camion, vous dites que les parois étaient assez hautes, vous n'avez pas pu voir réellement ce qui se passait au dehors, n'est-ce pas ? Camion on hari wombooje ɗen no toowi, on waawaano yiide ko woni feƴƴude ton kon, ne? Ah, si anaa ara ka buddu mi yurno ɗum, mi waawataano yi'ude fof. Si c'est pas à travers les persiennes comme ça, on ne pouvait pas voir. Oui. Est-ce que quelqu'un n'était pas sorti de la présidence Goɗɗo goo yaltaano ka présidence ɗon ɓay on hewti ɗon? Mi ɓant ɗon on ko mi remarque ko sera on ɗo ɗen ni. Mi yi'i soori ko wonnoo sera ɗon kon fof mo kala no doga ara e kamiyowal ngal. Donc, ce que j'ai remarqué quand nous sommes arrivés, il y a tous les militaires qui étaient là-bas, ils couraient tous vers le camion. Ko on saa'i ɗon ɓe tappimmi ka yiitere. C'est en ce moment qu'ils m'ont assommé. Est-ce que vous aviez senti la présence du président ce jour là-bas ? Wo si tawi on yi'ino président on nde ñande, maa ɗum on? Mi yiidaali e président on. Non, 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 on ne s'est pas vu avec le président. Vous n'avez pas senti sa présence aussi ? On humpitaano kadi mo ari ne? Ah, mi humpitaako, parce que tawi fewndo on tuma, ko ɗum wiyetee haqqille an ɗen boni. Oh, c'est ça, en ce moment-là, j'avais presque perdu connaissance. D'accord. C'est ce que je peux dire. Chez le colonel Tiegboro, il y avait des conteneurs là-bas ? Wo ka colonel Tiegboro, wo si tawi conteneur ji harino ton? Ah, menen ka men sokaa ɗon. Là, nous, là où on nous a gardés, Men waawaano yi'ude ko woni ka yaasi. On n'a pas pu voir ce qui était dehors. Oui, aux alentours de son bureau, vous n'avez pas remarqué la présence des conteneurs ? Binde bureau makko wo si tawi on taskano conteneur ji ton? Ah, on anndi ko e bâtiment men woni. Bon, kadi, si ɗa faala wata gite maa ɗen bonu, ko ley ndaarata. On était dans le bâtiment. Et si vous voulez garder vos yeux aussi, vous baissez la tête. Donc, vous ne pouvez pas regarder loin. Vous étiez tous dans un bâtiment. Ko e suudu wonno ɗon ne? Menen nanngidanooɓe ɓen, ko e ndun suudu ɗon. Kono ɓaa mi yalti, toujours yimɓe no addude fotooji hollan mi, inna ene baaba yana lan oo ɓiɗɗo an ɗoo. Min na hii mi yi'aali. Ɓen na, min noddi téléphone, ɓe inni men ko e conteneur o soki haa téléphone acci sonde. Nous, quand on a été pris, on était tous dans le bâtiment là-bas. Mais quand on est sorti, les gens nous montraient les photos. Et tu n'as pas vu ce dernier ? Non, on dit, ah, et pourtant on nous a dit qu'ils étaient dans le conteneur, que le téléphone a sonné jusqu'à ce que ça éteint comme ça. Bien. Est-ce qu'il y avait des femmes parmi vous ? Rewɓe no hakkunde mon? Menen nannganooɓe ɓen non, ko men worɓe tun nanngaa ɗon o. Nous, là-bas, qui ont été pris ensemble là-bas, c'était des garçons seulement. Bien. Et puisque vous aviez passé 4 jours là-bas, vous n'avez pas pu remarquer quelques militaires, quelques gendarmes qui étaient là régulièrement avec vous, que vous pouvez citer ici ? Ɓay on waɗi balɗe 3 haa balɗe 4 ton, on waawaali anndude sooriiɓe ɓe ɓe wonduno ɗon ton, so wono kala ne, on annditaano e gooto? O woye, gooto no ton nun, o arayno hiwro mawɗo mo men nanngida. Il y a un qui venait saluer un vieux avec lequel on a été pris. Vous avez pu retenir son nom ? A anndi innde makko nde? Ko Rambo ɓe wonnoo mo noddirde. Ah, Rambo. Rambo. On l'appelait Rambo. D'accord. C'est le seul nom que vous avez retenu ? Ko nden innde tun mantuɗon ne? E o wonanooɗo ñaaweede ɗo kadi. Et celui qu'on jugeait ici aussi. Qui ? Hombo? O mo ɓe wonnoo wowlude ɗoo fii Camp Kaleya. Celui avec lequel on peut parler Camp Kaleya. Mo nanndanii mi wonnoo ɗo winndude on ka Kegoro ko men nannga. Il ressemble pour moi à celui qui écrivait chez Kegoro lorsqu'on a été pris. Il est là ? Mo iɓe gaa. Ah, mi yi'uno de nannduɗo e makko, kono non mi waawataa confirmude ko kanko tigiri, kono no seedee no waawi heɓaade si tawi ko kanko e si wanaa. Bon, je ne peux pas confirmer que c'est lui, mais il ressemble pour moi à celui qui écrivait là-bas. Peut-être il peut avoir des preuves pour ça. Vous n'avez pas pu retenir son nom ? A annditaa, a waantaako innde makko nden ne? E, mi maantaaki innde makko nden, kono miɗo anndi ka men naɓanoo ɗon ka PM3. Je ne reconnais pas son nom, mais là où on nous a envoyé au PM3, On ɗon no anndi ko chef joomo naɓunoo men ton. Lui connaît quel est le chef qui nous a envoyé là-bas. Donc, vous n'avez pas pu retenir son nom. Ah, mais on anndi innde makko nde. Mi anndaa innde makko. Non, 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 je ne connais pas son nom. Donc, vous n'avez pu retenir que Rambo. Rambo tun woni ko maantuɗon. Rambo tun woni ko maanditi. Oui, Rambo, oui. Bien. Et on vous a arraché quatre dents, n'est-ce pas ? Ñiiƴe nayi ɓe ɓori on, ñiiƴe mun ɗen. Ñiiƴe nayi. À l'aide de quoi on a arraché ces dents ? Honno ɓe ɓoriri ɗum? Ko ɓe jogii, ko ɓe piirta kon e dampe e leɗɗe. C'est ce qu'ils assommaient avec ce qu'ils avaient, avec des coups de pied. Donc, on vous a frappé et les dents se sont arrachées, c'est ça ? Ɓe piyi on, ñiiƴe ɗen soli ne? Ñiiƴe ɗen soli. Oui. Ɗiɗi jeɗen ɗen iwdu e ɗakkudi ndi. Ah, deux qui sont venus même avec des gencives. Oui, c'est ce que je dis. C'est sous l'effet des coups que les dents se sont arrachées. Ko ɓe piyayno on ko, ɓe lettayno on ko, ɗum ɓori ñiiƴe ɗen ne? Ka Kegoro kadi tigiri ko ɗon ɗen ñiiƴe woni ko ɓori. Et puis ça, c'est chez Kegoro. C'est là-bas où les dents là sont arrachées. Ñeeƴe leyje ɗen kadi yeƴi moƴƴa. Ah, et puis les dents aussi, en bas ici là, se sont remuées aussi, très bien. Nii nii, on tigi waawataa ƴakkude goɗɗum. Hay ñiiri tun, ko ɗum woni ko on tigi moɗu. Mais à l'heure là, je ne peux pas malaxer quelque chose. Même le riz là, moi, j'avale, hein. Bien, pendant ces 4 jours-là, quels sont les propos que vous entendiez ? Qu'est-ce que ces militaires, ces gendarmes se disaient entre eux là-bas ? Ko honɗum naneno ɗon, ko honɗum ɓe woleno ɗon, ɗe balɗe 4 ko ɓe marno on kon? Est-ce que ɓe yewteno hakkundeeji maɓɓe, ko honɗum ɓe woleno? Bon, ko ɓe, bon, ɓe pagayano woni ka salon ɗon, seyaaji maɓɓe yani e piyugol men kadi, ɓe yaltina men, ɓe piya men, ma ɓe uddita baafal ngal, ɓe naata kadi, ɓe piya wonɓe nder ton. Ils pagaillaient dans le salon et si le besoin arrive à nous bastonner, ils rentrent, ils nous bastonnent, ou bien ils nous font sortir dehors pour nous bastonner. Vous n'avez pas pu capter les quelques propos ? Konnguɗi ko ɓe yewteno kon, on nanaano konnguɗi maɓɓe ɗin? Nanaano, parce que tawi yimɓe ɓen ka mi woniri ɗon ɓuri ɗuuɗirde di ka kamɓe ɓe woni ɗon. Oh, vous savez, je n'ai pas entendu. Là où on était, c'est là-bas où il y avait plus de monde que là où ils étaient. Et pendant ces 4 jours-là, on vous torturait tous les jours. Ɗen balɗe 4 fow ɓe lettayno ñande weeti yo. Ɗen ɗon balɗe 4 non ɓe lettayno men. Tatiije ɗen kam, pardon, balɗe tatiije ɗen kam ɓe lettayno men. Non, les 3 jours, ça, c'est ça, on a suivi des sévices. On vous torturait. Ɓe lettayno. On ne vous donnait pas à manger. Aɗa ɓe jonnata on ko ñaamo. Ko ñande nden men iwayno ton, nden ñande ɓe jonni men ñiiri ndi ɓe luttini ndi. C'est le jour où on quittait là-bas. C'est en ce jour-là qu'ils nous ont donné le reste de leur riz. Nden ñande on goɗɗo piyaano men ton. Ce jour-là, personne nous a battus là-bas, ce jour. On ne vous procurait pas des soins. Ah, ɓe ñawndata on hari. Har ɓurnooɓe lan barmude no e nder amen nder ton. Bon, c'est beaucoup de personnes qui m'ont même blessé étaient parmi eux là-bas. Gooto on wullitino haa yo ɓe wallu mo, ɓe wallu mo. Ɓaawo o yaltii ɗon, ko dampere ɓe jonni mo. Il y a quelqu'un qui a réclamé à ce que on l'aide pour les soins. Quand il est sorti là-bas, c'est un coup de pied qu'on l'a administré. Ɓe pooɗi mo, ɓe bugiti ka nder kaso nder ton. On l'a tiré, on l'a jeté encore en prison là-bas. Est-ce qu'en votre sein, il y a eu des morts là-bas, au moment où vous étiez séquestrés ? Hakkunde mo maranooɓe ton ɓen, woɓɓe maayno? Bon, Ɗon min on mi yiiraali yiitere an nden goɗɗo no maayi. Moi, je n'ai pas vu de mes yeux quelqu'un qui est mort là-bas. Mais